Chahi kaya mamangdagi Sajibu cheiraoba matung ahanba nongmaijing numitta Kongba Maru Laiphamlen da meeyam na lai khurumduna lakli. Mamangeida leiramba Laiphamlen asigi machat ngasidi Kongba Maru Laiphamlen apunba semgatlukna cehksinna sennaduna semgatlakpadagi aphaba maikeida ahongba kaya purakpa ngamle. Heeram asida paudam ama. Kongba turel gi horokfam ama oriba Kongba Maru Laiphamlen ahoi Sajibu gi ahanba cheiraoba matung ahanba nongmaijing numitta mayam Laiphamlen asibu lai khurumba laknabagi saktam aduni ngasisu kumsi chahi asigi Sajibu gi ahanba nongmaijing asida mafam asida maikeidagi meeyamna Kongba Laiphamlen asibu khurumba laknani adubu Laiphamlen asima tokramna horokiba aduga Laiphamlen asibu hojik karamba fibamda semgatliba haibana chingbadugi matangda Laiphamlen asibu ngakseliba committee gi maikeidagi wafam taminasi Sajibu thagi tarukni panba numina nongmaijing numit asida leipak meeyam amana lai khurumba langnai masi karma matamdagi no haiba taragadi yamna ngallingai matamda ge hongna lakhibani adubu ngasi ahalamana thambirami ba wakhalon gi matungina Sajibu gi ahanba cheiraoba matung nongmaijing hek thangna base masida lai khurumba langnai adubu ngasi lairiba phibam sida hanadi Kongba Maru Laiphamlen se lambi leiramde ngasidi lambi leire loinana Kongba Maru Laiphamlen sida matam mana safong biraktana solisingani ga taraga marida Sajibu gi tareni panbada Kongba lithong phatkibado adumak Sajibu gi tareni panbada Kongba lithong phale korong nongthong hangba Sajibu layen taiba miren thawai lakpa haidana thauram ama panghiba matungdagi ngasi ma akoine lepchariba mafamsi tore lafaibi kawi mafamsi da tubi lai sana pakhangba haidana koroga malengba taibong panchiga ahungi apunba sing sapong tona ngasidi miobena thongni jari Zaluba mi mo oina ina haijaning base afam duda khara semgat sakana khara miyeng changhaninge semgatlakpadagi khoje mangdharakadaba isingdo kangidabagi khokidaba yam lei magi pukhi le hewi ko ade uwa mayam si yanthatpidaba adagi pukhi le horiba Kongba Maru gi pukhi le hebuda du semgatpa amadi semgatlaninge laifam asida laibasidi kari manungi karmai tona lai khurumba lakpano haiba taragadi miyoibagi hek pokpadagina hingba chawba hairiba masigi thaurum khudimukta aikoigi miyoiba thadonaba yadraba chada naudaniba punsi chengjenniba adagi phamama nainanaba honarakpa natraga mai pana honakpa matamda lakhi loinana laithong leinak thungibado konanabigi damtasu idhausida thongliba lai loinana yek taret ki apokpa khurma matamda angom pokpa hairidana hairimse ayom pokpa ibdo pure lomba haibani Kongba Maru gi ho phamni aduna maram oirerga masidagi laije sing logduna ipai pu pokpa khoramba gi thorum panhana bagi damta magei lamlam khuding wake angom haiba sigi mahota ayom pokpa ibdo pure lomba gi laije sing loga thongniba thopangba gi mathau pang yum palam matungda do handa ka humlak subne adu dagi di awon ba jam thi poreba haibdi mayam changna semgatlakpai changje yam atuki matik amuk hena ju chongkalakpa oijan oina adu oragadi farakani na khalle akoigi lai kabam amaton yobam lambi chapamje sigi ahongba khadi lei haidi hanana khong lambi dang leibane hojingna gari do abu yoba yabagi changda semaga haidi yamna ju mi kaawda yam wadanaba adugi phibamda ju oiba Kongba Maru Laiphamlen hairiba porasi Kongba toren gi ihofamni ihofam se ngasidi ikang thoe maramdi karigino ujaw kokthorokpa langmei tharakpa mafamsida toren gi maru sibu mari leinaba authority singi mieng changbibo watpadagi ngasidi sing ikang thoe loina ngasi mak yamna awabu phibam lere masimadi mari leinaba authority singjena mai yengchan bibam thoe pra haina khanjai Puariga sagon aduna laglaba laifam sing asi ngasigi mirol na mafam matam chana kalhogdaba thogadi tunglam chatki mirol da yamna khudong thiningai oiba isana isagi horokfam masak khangnaroidra haibagi chingnaba kaya dusu maike kya digi dum phongdonargle Laiphamlen asida Kongba turel gi horokfam su oriba asida ising fangdabagi awaba lakba asina Laiphamdagi tokhaina thamgra kanda akoigi akoibagi fibam aduga Kongba turel maru asi ising
ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯀꯣꯡꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯡꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯡꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯖꯤꯠ ꯃꯪꯁꯥ ꯇꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯥꯔꯤꯕꯝ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯡꯕ ꯃꯔꯨ